Todo gamer sabe que un buen teclado es esencial para dominar la batalla. Es por eso que Alienware lanzó un teclado junto con la compañía alemana Cherry MX para crear un sistema mecánico binario. El resultado, el teclado Cherry MX con perfil ultra delgado para las nuevas computadoras Alienware M15R4 y Alienware M17R4. Algunos de ustedes se preguntarán cómo funciona, veámoslo. Este teclado mecánico funciona con 1.8 mm de respuesta y un sistema de limpiado automático con 15 millones de clics por tecla. Junto con su buena durabilidad, obtendrás un rendimiento consistente y asertivo, debido a su estructura dual de cuadrícula con material conductivo en oro, asegurando una precisión absoluta y evitando errores de cliqueo, lo que todo gamer quiere. Todo esto fue logrado sin cambiar las dimensiones de las laptops Alienware más delgadas en la actualidad. Para evitar que el teclado sufriera de retrasos con 100% anticongelamiento y NKRO, los gamers podrán optimizar sus laptops con teclas macro completamente programables y el Alien FX por tecla usando RGB de luz trasera con más de 16.8 millones de colores brillantes. Aparte de esto, los gamers obtendrán retroalimentación táctil con teclas que proveen interacción de fuerza de luz y distintos tonos acústicos en cada clic. Si tienes alguna consulta adicional, por favor, háznoslo saber y con gusto te brindaremos asistencia. Gracias por ver este video.